Tallinna Aquiki kõige tähtsam üritus. Me müüme maha oksjoni korras selle higise särgi, mis jookseb siin trenažööri kõrval. Ja me oleme tänase päeva jooksul alates kella 11. hommikul jooksnud distantsi Elvasse. Ja see 166 kilomeetrit on läbitud. Heidi jookseb siin praegu, ta on juba haavatud, tegelikult ta lonkab ühte jalga ja ta on juba Peedu metsades. Et austage inimese tööd ja me müüme oksjoni korras tema täisigistatus särgi ära. Kõik võivad pakkuda, alustame 1 eurost. Nii, korraldaja, 1 euro, kes pakub rohkem? 2 eurot, kes pakub rohkem? 3 eurot, kes pakub rohkem? Nii, Moskva, kohvid Moskva klientuur, 4 eurot, kes pakub rohkem? Tütarlapse täisigistatus särk, 166 kilomeetrit higi, mõelge, austage inimese tööd, ta jookseb Elvasse. Kunstnik teenib oma higiga praegu silm nähtavalt, olles haavatuna Peedu metsades kuskil männi okaste vahel. Mida? 5 eurot, viis. Oi, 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 kehvalt panete. Ma hakkan teid dear ladies and gentlemen, we have kuidas on auction SoFi already fucking big auction. We are selling this t-shirt that is completely wet. It's a wet t-shirt selling performance tonight here in Tallinn, and now the price is 5 euros. Oli 5 euros. If you want this wet t-shirt wetted by a beautiful lady, she has been running here all the way from Tallinn to Elva, and Elva is the magic only Estonians know, so I can't tell you what Elva is, but you can smell the wet t-shirt. Noh, ühesõnaga, pakkuge nii, no 5 eurot oli pakkumine. See ei ole öko trükk on peal, kus juures legendaarne reggae DJ, veel legendaarsem kui Tarvi Laaman tegi sinna isiklikult siidi trükki oma väikest roheliste kanepilehtedega. Noh, kes Vilen Künnapu, kas te tahate osta auctionil täisigistatud särki? Kunstnik jookseb Elvasse. Teid huvitab ruumi maagia, teie olete spetsialist ja siin on ruumi maagia talletunud higi kaudu inimese särki ja 5 eurot ja 10 senti on praegu hind. Mina olen Ingrid Peek, kui sina oled vaene kunstnik. Kes pakub rohkem? 7 eurot pakub imekaunis punases nahktagis tütarlaps minu kõrval, kes on nii kaunis, et ta võiks mängida ansamblis Vennaskond viiulit. Ja kui te nüüd talle ka ei suuda ära panna, siis tema pakkus 7 eurot. Higine T-särk, kes ei kuulnud, higine T-särk, mul on väga piinlik, et ma pean segama teie kaunist pühapäeva pärast lõunat siin mingisuguse paskini jutuga. Aga meil on pappi vaja, meil on sitaks pappi vaja, me müüme selle higise T-särgi maha ja praegu on 7 fucking eurot. See on mingi roti raha. Ma kaeban Riia Biennaali kuraatorile, et Eesti kunstimaailmas ei liigu raha rohkem kui 7 eurot. See jääb praegu kultuuriministeeriumi ametlikuks seisukohaks, et Eesti kunst maksab ainult 7 eurot. Sest keegi ei paku isegi... Mida? Valguge, siin on valgala, me müüme higist T-särki. Inimene on jooksnud Elvasse hommikus peale, 166 kilomeetrit higi on ladestanud sellesse valgesse rätasevõitu maikasse, mille on trükkinud Don Erikson etnokonservidega. Ja see on öko trükkus juures, ta rääkis mulle. Noh, 7 eurot ja 10 senti oli Ojaverist, jah? Ei olnud, või? Ojaver. Kui Jüri siin oleks praegu, Jüri oleks juba 100 000 ja 10 senti juures. Seakari, mitte Tallinna rahad. Ja te kõik saate vabaks ja võite minna ära ujuma. Ja lonkav inimene saab kinni panna selle... lindi, mis meie imestuseks nagu liigub ise Elva suunas.
inimene saab puhkusele, aidake ta välja. Ta on doktorantuuris, tal on muudki teha siin kui joosta. Tegelikult ka see on väga tõsine jutt. Võtame tõsised teemad nüüd. See on jooksul indi peal olla hullem kui olla Jaan Toomik. Seitse sitast eurot ei võtaks isegi Savisaar vastu selle särgi eest. Tavai, kes pakub 7 eurot ja 10 senti? Muidu ma ütlen veel kord sõna ahvikari. 7,50. Hakkab looma. Elva paistab. Tütarlaps praegu higistab Peedu männikus. Kas te olete käinud Lõuna-Eesti vuppel maastikul? See on üles ja alla. Tal ei ole lihtne ja ta on juba haavatud. Ja siin hakkavad katastroofid varsti juhtuma, kui te särki ära ei osta. Vilen Künnapu ehitab maja selle lolli väljaku peale, kui te särki ära ei osta. Ta rääkis mulle, et ta ehitab siia Shambhala. Siis on see väljak on täis sen ehitist, mis on kõrgem kui see kirik, mis ei ole just kõige õnnestunum arhitektuuriline pärl. Aga millest mööda ei saa vaadata. Ühesõnaga see väljak ehitatakse täis, kui ta ei paku rohkem kui 7,50 selle täisigistatud särgi eest. Muidu see higi muutub siin üheks iigel suureks hooneks, mis täidab kogu seda väljakut. Ja siit ei ole põgenemist, see on nagu tsunami, see on tsunami Eesti moodi. Ja Türivere panga äär nihkub siia kunstioone sammaste vahele. Ma väga tahan seda särki, nii et lepime 10 euro peale, sobib. Ja kes maksab 10,50 nüüd, see saab näha, kuidas see särk seljast ära võetakse. Aha, no 10,50. Kiva ei taha, lihtsalt särgist loobuda vaata. On või? Palju? 10,50 või? Oota, kas särk tuli ära ka nüüd siis? Ma kuulsin küll, et ennem oli juttu, et särk pidi ära lendama. Ei või? Aga nüüd saab veel viimase ringi teha ja vaadata, kuidas särk üle antakse.